Mau kemana? Mama mau belanja. Adik mau ikut? Adik ikut, Mah. Adik mau beli es krim. Ayo adik, kita berangkat. Yeay, beli es krim. Mama, beli es krim. Sabar ya, Mama belanja dulu. Ayo adik, kita beli es krim. Wah, banyak sekali es krimnya. Jadi bingung mau pilih yang mana. Es krim SpongeBob, es krim Upin Ipin, es krim Patrick. Aku mau beli semuanya. Kira-kira boleh nggak ya sama Mama? Adek, sudah selesai milih es krimnya? Udah Mah, ini es krim SpongeBob, es krim Patrick, sama es krim Upin Ipin. Boleh kan Mah? Boleh. Ayo kita bayar. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Enak sekali es krimnya.